PHILIPI Khua amite hnena Tirhkoh Paula Lehkhathawn bung khat sibai bukna Paula le Timothea Krista Isua boy te chuan Krista Isua mithiang hlim PHILIPI Khua omzong zong te hnena ko hran ho tu te le rongbol tu te hnena nen pathian kan pa le Lalpa Isua Krista hnena ta khongai na le remna in hnena omro se PHILIPI mi te ta na Paula tong traina nimma sabera tang khan tun thlengin chanchin tha puan darna a intel ve thina wangin ka hriat chu apiang cheuin ka pathian hnena lom thu ka hril thin nangma ni zong zong ka tong trai sakna cheu apianga lim taka dil fowin nangma nia thil tha ti tran tu khan Isua Krista ni thlengin atifam kim zeldon chu ngei chu karing tlat si a nangma ni zong zong lama chu tiang ril ruput chu kayatan chuan a om reng ani ka thin lunga ka von cheu awangin ka kolbun na te chanchin tha thiam na thu ka soina le ka ti nge na te po in za in khongai na chu mitom pui tu te in si a Krista Isua lainat na chuan in zawain ka ngai zia mai cheu chu pathian mi hriat pui tu ani asin le tin in mangai na in hriat fam kim na le bengwa na tin reng anga le zualnan ka tong trai thin chuti chuan pathian ropui na le fakna tura Isua Krista zara felnara om chuan lo khatin Krista nia tan chuan atak tak le soisel bo in ni theina turin thil thabik te chu tha in ti thayang kayatan zong nun hi Krista ani tin unau tu katsunga thil lo thleng te kha chanchin tha ti dar na tur alo ni ta hlo zok ti in hriat ka du ani chuti chuan ka kolbun na te hi praetorian sipai pol zong zong zinga le midang zong zong hnena chuan Krista awang ani ti alang chuak ta lalpa a unau tamzok te po chuan ka kolbun te awanga lo ring tlatin hlau lovin pathian thu hril konga an huaina sale zualani then khat chuan I chikna le elrel na wangin Krista thu chu an hril thunga a thene ro chuan ril ru thatak pu in an hril thina chung te chuan chanchin tha tran turin pathianin na mi pe ani ti hria in mangai na awangin an hril thin mi then khat zongin anti tak tak lo elrel na awang chawin kol kabun chungchanga hian lungai na mi bel cha sak tura ti anni enge apoina aderine mo atakine mo Krista thu chu hril ani ta reng renga chu chuan mitilom thove ani kalom ze lang chu in mi tong trai sakna wang le Isua Krista tharau mi pek awangin ka chan damna alo ni don ti ka hasi a enga ma ti mual phovin kom don lova huai taka kom panga yang fovin tuna po nun na awangin emo thi na awangin emo kataksa a Krista choi moin om zok don ti kabei seina le kachak na angzel hian kayatan zong nun hi Krista ani sia thi po hlok na ani nima sela ti sa anun hi kachan ni sela chu ka na tho ra ni ang sela chuti chuan a enge ka thlan zok don zong ka hrelo alai laklo hian angai na hrelovin ko om mai ani kal chua Krista hnena omchak na kan awangin
chu a thazok em si a nima sela nangma ni awangin ti sa om reng hi atul zok ani tin chu karin tlat awangin kom reng don ti ka sia ani rinna chuan in lo than len na turin in za hnena kom reng don ti ka sia chuti chuan in hnena kom le don awangin in mi chuan na chu Krista Isua a anasat le zual theina turin engpo ni sela in omdan chu Krista chanchin tha nen in moi phot ro se chuti chuan nangma ni ron kan che uma ila in hnena omlo ma ila thlarawa mun khata ding hetin rilru mun khata chanchin tha rinna thu tana beitlangin do tu te engkonga ma hlau lovin in omti in chanchin ka hre theyang chu an ma ni tan boral tur an ni hriat tir na fia takani nang ni tan ro chuan chandam tur in ni hriat tir na fia takani zoke chu po chu pathian lakami ani Krista awanga ama in rin chau ni lovin ama awanga in tur po phal ani si a in dona keima a in hu thin tuna po keima a om tin hriat chu mi ngei chu in nei ve tak hi bung ni na Krista in ngei tlom na le a ropui na chuti chuan Krista a tran pui na reng te mangai thlamuan na reng te tharau pol na reng te lainat na le khongai na reng te om chuan rilru mun khata omin mangai na mun khat nein in thuruala rilru mun khata omin kalom na tifam kim ro u elrel le in ngai hluta wanga engma tilovin mitinin in ngai tlom takin mani ain midang thazok a ruat theu ro se mani ta mai en lovin midang ta po en theu zok ro u herilru Krista Isua po ombokha nang mania omro se ani zongin pathian anga oma pathian tluka omchu thil thlak hlel hlei the aruat lova mishing te anga lo piangin boy anga ain siama ama le ama ain titlom tazoka tin mishing anga lo omin ain ngai tloma Tirhkoh Paula thu zomin alo omta a crossa thi nange chu chumi awang chuan Isua mingin mitin vanami te leami te leihnuaiami te nen an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin Isua Krista chu lalani ti in leitin rengin apuan nan pathianin ani chu nasa takin a choi moi ve ta thunga mingzong zonga mingchung nung ber chu apeta a chuti chuan kadu takte u thu inzom fo angkhan kom chowa thok lovin tuna kom lo hlan hian thok zok ma in lau le khur chungin nangma ni chandam na thok chuak ro u ama lom zong atana ti tum tur le bei tura nangma nia thok tu chu pathian ani si a eng anga khovela en chuan bengtla lo le ti mo te zinga sual nei lo le nun tlang pathian fa soisel bo te in ni theina turin phun noi na le in nial na te om lovin engkim tiro u chung ho zinga chuan nun na thu hlanin khovela hian ti eng tu angin in lang thin chuti chuan a thlona tlan kani lova a thlona thokrim kani hek lo awangin Kristania chuan chuan tur kanei theyang ani in rin na in thoi na le rongbol na chunga chuan leibuakin omdon ma ila kalomani in za in kalom pui boka cheu
chutiang bokin nang ni po lom ulangin milom pui ver u Timothea le Epaphroditta nima sela in chanchin ka hriata ka thlamuan ve theina turin reilo te china Timothea hi in hnena rontir lalpa isua chuan ka be se ni hetiang ril rupu inom zia ti tak zita ngai tua sak tu tur chu tu ma ka nei si lo an za in Isu Krista tan zong lovin mani tan an zong si thin nima sela ani hi chu fia om to zia in ria vaina pa rong abolangin chanchin tha ti dar konga rong mi bol pui thin kha chuti chuan ka chanchin tur ka hriat vele ani hi rontir ngal ila ka ti ani nima sela keimma ngei po reilo te china local lalpa chuan ken ring tlatani nima sela Epaphroditta ka unau pa ka hnatho pui ka sipai pui le in Tirhkoh ka thil tlak chama mi chom dol tu hi in hnena rontir trulin ka hria ani chuan in za in angai em si chewa ana tin lo hriat awangin na satakin alungai boka ti chonga na zong ani ngei taka nima sela pathian in ani chu akhonga ya tin ani chang ni lovin lungai chunga lungai le zualna ka nei lo nan ke mi khongai ani form boke chuti chuan ani hi in mu le huna in lom theina tur le ke kalungai a that hnem theina turin karon tir man mo deuani chuti chuan ani hi lim takin lalpa chuan lo lo mulangin hetiang mi hi ngai hlur u in mi chom dol na tlin bak chu chhun zom nan thi don lova bein Krista na tho na wangin thi chongin alo ta si a bung thumna thiam chan na dik ato bera chuan ko nau tu lalpa alom ro thupa ngai te in hnena jiang non le hi ke tan zong nin om ani love nang ni tan asot boxi a ui laka te chuan film khur u thil thalo ti tu te laka chuan film khur u in ngai saho laka chuan film khur u keini pathian tharau zara pathian biale Krista Isua chuang le ti sachunga rin na reng ngat lo tu te hi sertan ho kan ni jok si a du pheila keipo ti sachunga rin na ngat thei kan yesin midang reng reng in ti sachunga rin na nga chan ne anin ruat chuan kein ruat le zualani niriat nia sertan Israel thla ami Benjamin a chiami Hebrai te laka Hebrai piang kania dan lama chuan Farisai kania thanhem ngai lama chuan ko ran ho ti du da tu kania dan thua felna lama chuan soisel bo kani nima sela katana hlong na tur piang ta chu chung chu Krista wangin channa ka ruatani ani tak meu mai kalalpa Krista Isua hriat na ropui bik zia awangin thileng kim po channa ka ruatani ama awangin thil zong zong ka chan to veka chung chu nom hneya lek ka ngaya Krista ka mu theina tur le mani felna dana felna chu nei lovin Krista rin na awanga felna rin awanga pathian laka felna chu nei zokin ama om kaloni theina turin athi na an puya thi in ama nen atho le na thil ti theina nen atur na te trom puina nen ka hriat theinan mi thi zinga ta tho le na chu ka chang thei ram ma na ti in tiam chin lampanatlan muto reng inti kanilova famkim to reng inti po kani heklo
Krista mi man chan chu kaman theida lomo ti in a umin ka zo kani unaw tu mana kein ngai lo amai ro chu he thil pakhat hi ka ti thin nung lama thil om te chu thei ngila malama thil om te chu banin Krista Isu a pathian chunglam ko chan lo man muturin tiam chin lam chu ka pan tral ani chuti chuan puitling a piang chutiang ril rupu in I omang u tin eng konga po ril rudang lampu in lo ni chuan chu po chu pathian in ala riat tirang chu eng po ni sela ka thlen chin atang khan ma ison ze lang u unaw tu kom dan zir tu te lo ni hlom ro u tin en ton tur ke ni min neya chumi ang zel om te chu en thar u mitam tak an kala chumi te chu Krista cross mel man ni ti an chan chin ka hril fo cheu kha tuna po trap chungin ka hril cheu hi chung ho top na chu boral na ni an pathian chu an pumani an ro puina po chu an mual pho na ni khovel thil an du thina ni keini zong van khole tui kan ni sia van atanga min chandam tu lali suwa Krista local tur chu ngak lel takin kan thlirani ani chu an tho in engkim po ama thu in nom tir thei chumi tho jiang zelin kan tlom lai taksa hi ama taksa ropui anga om turin asiam thale ang bungli na chu wangin ka unaw du tak le ngai tak kalom na le kalal lukhum te u chutiang chuan lalpa a ding hetlat ro u kadu tak te u fuina lalpa chuan ril rumun khat puturin yodi kangena suntuki po kangen bokani ani nangpo kanghong kolba pui tak tak kasom bokache khang meichhe te kha tran puiro chanchin tha chuan mi bei pui si thina klemenat nen ka tho pui dang nunna buwa mingchuang tenen khan lalpa chuan lom fo ro u katile pekthinang lom ro u indo theizia mi zong hriat ni ro se lalpa chu anaye enga ma mangang su eng kima tong trai le dilin alom thu riltel zelin indu na te chu pathian hnena hriat tirin omjok ro se chuti chuan pathian thlamuan na rilru renga hriat sen lo khan in thin lung le in ngai to na te chu Krista Isua chuan aven sakang chu ato bera chuan unaw tu adika piang te azoma piang te afela piang te athiang hlima piang te aduoma piang te athang moya piang te thatna reng a oma fakna reng a om phot chuan chung chu ngai to ro in thil zirte in thil pomte in thil hriate keima in thil mu te po kha khang angkha ti thinang chu ti chuan thlamuan na pathian chuan a om puyang chu Philipi mi te thil pe ka wanga pola lom thu nima sela in mingai sekna tun nuain ron ti tharle ta ka wang hian lalpa chuan kalom hle ni chutiang kong chungai tua kha zongin in ngai tua te meu wa rem chang ero chuin mulo mai ani katlak cham thu soizong kanilove keizong eng ang point om maila lungoi zel ka ching to sia tlom taka omdan kathiama hausa omdan po kathiam boka thil tin reng a le thil zonga tlai le ril tram omdan hausa le tlachama omdan thuruk chu ka hre chuak to miti chak tua chuan engkim kati theiani nima sela kamang anna te hian min lo mang an pui hi inti tha e tin nangni Philipi amite u
chanchin thra thlentir laia Macedonia ramatanga ka kal chhuah lai khan nangni chau lo chuan ko hran pol pakhat main thil pek le don konga chuan mitan pui lo ti nangni ngein in hre boka Thessalonica khua kom lai po khan katlak chamna phuruk turin voi khat chang ni lovin voi ni lai in ron thon kha thil pek chu zong kanilova ra nangma ni lama pungtur chu zong kani zoke nima sela engkim kaneya kanga ani Epaphroditus kuta inthil mithon ta chikalo muwa kaphui suita chung chueng lo rim tui rim in thoi na chan tlak pathian lom zong ani tin ka pathian chuan Krista Isua a ropui na nga ziang zelin in tlak chamna tin reng po a phuruk sakang chu tin kan pathian le kan pa hnena chuan chatuanin a ropui na chu omro se amen chibai bukna Krista Isua mithiang lim tin reng chibai mi buk sakang chu kan hnena unaw omte hian chibai an buka chu mithiang lim zong ten chibai an buk chewa kai sara chung te zingami hian an buk deuh bera chu lalpa Isua Krista khongai na chu in tharau hnena omro se